Ih, tumbén-tumbén. Ya. Patih asli. Raga! Yén asli pragat, pragat. Yén pemula tundén pragat. Uling jam 3 i déwék suba mapayas. Amat semangat ja dadi patih. Pang sing pocol kadi rasa i déwék. Dadi patih tetadadak. Uli pajarakan dini dadi patih agung, adané Ida Putra. Kéwala yén sing marasa tuah i déwék. Wayah ngaba basang, empat ngaba papan, sing wani dini dadi Mahapatih Agung. Yah. Yén satu alantas, adané Ida Dwagung lingsir sakadi mangkin. Yang ingat ngelihat sangkaning apa? Penangkep Ida Dwagung. Sing mula I Agung lah kadék-kadék. Wah, ya mula saja. Idup di gumi sak winaluya mabalih wayang, yén nyidamang déwék. Makejang alih pang sida dadi menang. Disubané karuan lantas selem kalawan putih. Nganti masiat. Méh-méh ngemasin mati. Pang prasida ngindih gumi, ngindih kukutan. Kéwala kénkén kadén unduké, kénkén kadén itung dalangé, jeg jemak kayu ada jeg tancep. Jah. Adané wayang di tengah keropaké, kanti pegat di Mario batis gelis. Sing ada nak kedua. Yén i déwék sing nyaka kéto. Yén sing tuah i déwék, maan ngitung aku mija pura. Sing jemak mati. Nggih. Né jani raosang lantas. Kangin né orahang i déwék kauh, ya gugu kadi déwék. Jo mawinan, yén dot idup élah, idup aluh mai. Iya kong ajak beruang. Yén nyak beruang ya, ya kong. Mani beliang katok besi. Aduh, dijani dadapang. Dadapang peparuman lawan. Pidaging mamitang lugra titiang. Angop sayuwakti titiang ngantenang. Wah. Yén nyidang titiang sakadi Sang Hyang Surya nyinar di kanan jagat. Ten wénten nyami pada. Kémaon nunas lugra titiang. Medalé sakadi semangé. Katangkil antuk titiang pangabih-pangabih Ratu Mangku Sami. Menawi wénten titah sané katiba di sejati titiang, durus déning titiang paucapin. Inggih nunas lugra titiang Ratu Mangku Sami. Madaging minakadi atur pangabih mautama duéné. Duaning medal sakadi semeng, patangkil lantas baudana tanda mati. Menawi wénten pawecana sané dakat, jagi ketipahan mangda titiang tatas sawing durus-durus ratu pawecana waratu. Sayuwakti patih kadi atur pangabih. Napi menawi tembung sané pacang baosang diri? Sareng sami sampun mapupul diri. Mangda uning. Sawaning titiang pawecanan. Adi, Paman, baudana-dana mangkin gelah ajak makejang. Pangapih linggih gelah dini Ida Putra. Gargita nyén kayun gelahé, Paman. Apa ané makawal?